Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. En yetti Allah taguɗo en, en fow. En yamondiri, en wasondiri hulugol Allah tabaaraka wa ta'ala. Hulen Allah e kene e gunndoo. Hulen Allah ka golleeli men e ka galleeli men. Hulen Allah ka golleeli meɗen e ka konnguɗi meɗen. Khutuba meɗen on hannde, ɲande 9 lewru wi'eteendu Jumaadil Uula, ndun no wi'ee paran sakkitordu. Ko woni yewtude ko ko yowondiri e edda sonnaaɓe ɓen, ɓaawo moodi maɓɓe accitii ɓe, maa ɓaawo moodi maɓɓe maayi, iddatu talaaq wa iddatul wafaat. Fow hiɗen anndi ko edda. Edda cergal e edda faatunde. Khutuba on ko ɗum woni en ɓuccande hannde seeɗa, inchallah, ko ɗum woni ko suɓiɗen fii muuɗum, inchallahu tabaaraka wa ta'ala. Haray non en wasondirii hulugol Allah tabaaraka wa ta'ala. Anndee yo musiɓɓe julɓe, correspondant alaa ka mo Allah tabaaraka wa ta'ala waɗi on hakkunde ɓee ɗoo resindirɓe ɗiɗo. Ko correspondant, ko jogondiral ɓurngal tiiɗude, ɓurngal tentude, ɓurngal mawnude e denndaangal jogondire ko Allah waɗi kon hakkunde yimɓe ɓen. Jogondiral ko Allah waɗi kon hakkunde moodi e ɓeyngu no tiiɗi ɓuri ngal o waɗi ngal hakkunde baaba e ɓiɗɗo. Hino tiiɗi ɓuri ngal o waɗi ngal hakkunde neene gootooɓe. Seedee on, baaba maayataa, ɓiɗɗo ɓoora mo haa laaɓa fewna mo. Neene maayataa, ɓiɗɗo makko ɓoora mo haa laaɓa fewna mo. Neene gooto maayataa, neene gooto makko on ɓoora mo haa laaɓa fewna mo. Goreeɓe welduɓe, naɓuduɓe, tata huunde ɓe suuɗondiraa. Goɗɗo e maɓɓe maayataa, oya ɓoora mo haa laaɓa fewna mo. Ammaa jombindirɓe ɓen ɗiɗo, si moodi on maayi, ɓeyngu makko ɓortay mo haa laaɓa, itta fof, wallina to loota. Waɗa ka saŋŋe, jonnita worɓe ɓen. Ko wano non si tawii wonii sonnaajo on kadi faatike, moodi makko ɓooray mo haa laaɓa fof, itta to loota haa laaɓa no haaniri non, waɗa ka saŋŋe. Sanca sukundu ɓeyngu makko ndun no haaniri. Moora morɗi tati haanaaɗi, wi'aaɗi, lanndaaɗi, ɗaɓɓaaɗi ɗin si mo waawi. So o waawataa awa o ɗaɓɓa sonnaajo kono moorana mo ɗun ɗon. Hannde kadi, o ƴettita fure on, o wattita e sookeeje julɓe worɓe ɗimmooɓe makko ɓen, ɓe hawta ɓe juula, ɓe hawta ɓe wattina. Ay, alaaka ko Allah tabaaraka wa ta'ala waɗi kon hakkunde ɓee ɗoo resindirɓe ɗiɗo, alaa hay nokku e hakkunde yimɓe ɓen. Ɗun waɗi ɓee ɓuri hanndude e hoolondirgol. Si hutaare, si ngayngu, si sikkitaare yani hakkundeeji ɓee ɗoo, galle ɗen bonay. Galle ɗen bonay. Bonugol galle ɗen, naataa tun ko nanetee kon suudu kaari ndun yani. Kono ɗon anndi en nanay yimɓe inna ka kaari boni, ɗo ka kaari yirbi, ka kaari lancike. Ɓaa galle ɗen no ɗon, baafe ɗen ɓoraaka, feneeteeji ɗin ɓoraaka, tolje ɗen ɲortaaka. Kono ɓe inna ka kaari boni. Allah waɗi yowondiral, e ko wi'etee kon jogondiral hakkunde ɓee ɗoo. Ko ɗun waɗi Allah tabaaraka wa ta'ala o inni, e fiɓugol dewgal ngal, ɗun ɗoo, o wi'i ɗun ahadi tekkundi. Humugol dewgal, o wi'i ɗun ahadi tekkundi, ahadi tiiɗundi, mo wi'i ɗun ka Alqur'aana. "Wa qad akhadtum minhunna mithaqan ghaliza." On waaway jaɓutude ko okkotoɗon ɓe ko. On yejjitii, on ƴettudiino e maɓɓe ahadi tiiɗundi, kon ɗun faandaa ko dewgal ngal, on humidiino e maɓɓe dewgal tiiɗungal, ko ɗun faandaa. Allah hino waɗɗini, himo ŋannini hakkunde ɓee ɗoo resindirɓe ɗiɗo, gooto kala haqqee ko jonnitata ooɗa. Oo jogondiral ko Allah waɗi hakkunde jombindirɓe ɓen ɗoo ɗiɗo, wonaali spécialement ka ngurndan maɓɓe tun en tant que hiɓe wuuri, si ɓe maayii lannii lannii. O'o, anndee correspondant jogondiral ko Allah waɗi kon hakkunde jombindirɓe ɓen ɗiɗo, ɗun hino jogondiri haa hay si goɗɗo maɓɓe maayii accii oya, haa nii no woodi haqqeeji wuuruɗon ko jonnitata mayɗo on. Fa shara'a Allahu iddata talaqi lil mutallaq salasata quru'in, salasata haydin, aw wad'il hamli in kanat hamilan, aw salasata ashhurin in kanat saghiratan aw asiyatan min al hayd. Allah tabaaraka wa ta'ala o waɗi edda faatunde. O waɗi edda, afwan, edda ko wi'etee kon cergal. Naa faatunde on taw, edda cergal mo moodi mun acciti. O shar'ini mo moodi mun acciti o, yo o jooɗo laaɓe tati. Moodi makko acca haa o laaɓa, hara ɓe yiidaali mbalndi, o accita mo. Wona haa sonnaajo on tuuna laaɓa, go'o. O wuppa o laaɓa, ɗiɗi. O wuppa, o laaɓa tati. Ka o laaɓi tataɓun ɗon, intahaa, haray cergal ngal timmi hakkundeeji maɓɓe. Maa ɗun lebbi tati wonande jiwun si accitaama kun fuɗɗaali fiilaade, maa yummiraawo si accitaama tawɗo feƴƴi fiilagol. Jaka non, sa naati ɗon, a tawa jaka no selli ka mo helli faa ka jombe. Ɓay tun Islaamu wallinii cergal mo helli faa ka no accitirte, la budda goɗɗo accitataa ko jogaaki. Mo helli faa ka hino jombe, kono ko jombugol mo mara, sifa no Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama jombiri non neene meɗen Aisha. Ɓe jombu neene meɗen Aisha, neene Aisha no mari duuɓi 7. Ɓe mari ɓe ka duuɓi 8, haa ka duuɓi 9, ɓe mari ɓe 2 ans timmuɗo ɓaa ɓe hewtoyi Madina non si ɓe mahii e maɓɓe. Yaani non si ɓe naatidi e maɓɓe suudu. Neene Aisha ko 7 ans jombiraa. Nelaaɗo wondi e maɓɓe haa ka ɓe timmata ɗon 9 ans. Allah mawnini ɓe heña, njanɗi ɗi ɓe heña, ɓe woni aaden yottiiɗo, ɓe yi'i ko wi'etee kon ella heña, ka duuɓi 9, tawi ɓe woni jiwo timmuɗo hattuɗo. Hannde kadi ɓe naatida e suudu. E dewgal no humee hakkunde mo duuɓi 50 e mo duuɓi 10. Dewgal no humee hakkunde mo duuɓi 50 e mo duuɓi 5. No humee. No selli. Jooni non, si tawii oo ɗoo arii accutude kun ɗoo jiwun, helle fiyee hewtaali taw o fuɗɗaali ko wi'etee kon fiiloo laaɓa, sakko na kontee ɗon, haray oo ɗoo ko lebbi tati. Ila ɲande o accitaa haa ɲande timmi 90 jours, balɗe 40, 90 days, haray ila ɗon cergal waɗi hakkunde maɓɓe tamaaman. Edda lanni. Sonnaajo tawɗo fuɗɗaaki fiilaade ko nii kontirta edda. Sonnaajo tawɗo gaynii fiilagol duuɓi 70, 8 haa 9 yeeso ton moodi mun accitii ɗun, kanko kadi ka balɗe o kontata, wonaa ka fiilee, parce que o alaa fiilaade. Ko wano non sonnaajo kadi tawɗo no fewndii fiilagol, kono moodi makko accitiraali mo par laaɓal. Anndi Islaam ko inni, no accitirta ɓeyngu maa tawi a accitay mo, ko fewndiiɗo fiilagol, ko yaa accu haa o fiiloo o laaɓa, anndaa ni o laaɓii hannde. Accitaa mo ɗon adi on yiidude mbalndi, ɗon ko par laaɓal accitirɗaa mo. Awa o wona ɗon haa o tuuna o laaɓa wonii go'o. E anndi ɗun ko lewru non. O tuuna o laaɓa wonii ɗiɗi, o tuuna o laaɓa tati, awa haray edda lanni. Si tawii non moodi makko accitiraali mo par laaɓal, accitii mo e nder ka o yi'ata ella ɗon, maa accitii mo e nder ka o laaɓi kono o yiidanoo ma mbaldi, ila o laaɓi neeɓii ka tumbere laaɓal, haray ɗoo kadi, oo ɗoo kadi kontirtaa laaɓal. Si naa ɗun, lebbi tati ɗin aroyay ka fawi, maa aroyay ka ɗi manki. Haray oo ɗoo kadi o kontiray balɗe, haa timma balɗe 90, no oo mo fuɗɗaaki fiilaade ɗaa kontirta non, maa oo feƴƴuɗo fiilagol ɗaa no kontirta non. Fahimu jiddan, al khutuba muhimmu jiddan al yawm. No faalaa yon faamu fota, khutuba on ko wonɗo très important hannde. Sabu na o accitii, jonnitii, accitii, artirii, ɗun no woni ɲaatirii. Ay, goɗɗo no accita ɓeyngu mun go'o, musidal makko ngal mooɓo artira. O accita ɗiɗi, musidal mooɓo artira. O accita tati, musidal mooɓo artira haani. O accita nayi, musidal mooɓo artira haani. Kama ɗo tafa. Ɓaa tun o jiidanike ma. Alaa ka hawka neene ɓee ɓiɓɓe ɗoo fow. Ɓay tun le ko ɓiɗɗo kaawu maa nii, ko futtu lowndu, alaa ka seeda e o. Ɓay tun ko ɓeyngu maa arano on nii, alaa ka serta e o. O accita mo tammal, yaa e jiwo, maa yaa e sagata, wi'a mi jeejaa mi yanda, ƴetta jiwo on artira ka gorko janano, ɓe wona e jina ilal abad. Ɓee ɗoo no piya ɓernde inna, hin poro, ɓee ɗaa murtina si jomba en, haa wi'an alaa e ɗun, ɓee ɗaa ƴataa ɓiɗɗo halal. Kamɓe kadi ɓe murtinaa si ɓe jombindiri, kono ɓe à la fin de compte dewgal ngal tuuni ɓe wonti murtuduɓe kamɓe kadi jooni. Haray ko nii woni edda wonande mo moodi mun acciti, yaani iddatu talaq, yaani edda cergal ko nii, ko lebbi tati, ko imma kontiraama balɗe, imma kontiraama tuuna laaɓa, wuppa laaɓa, wuppa laaɓa haa timma laabi tati. Anndi ɗun kadi égal ko yaltoyta ɗon kadi haani ko lebbi tati. وشرع للمتوفى عنها زوجها أن تعتد عليه أربعة أشهر وعشرا. وكل هذا احتراما لعقد النكاح وتعظيما لشأنه ومعرفة لقدر الزوج واحتراما لفراشه. Allah yitti shar'ini kadi ko wi'etee kon cergal faatunde. Edda faatunde mo moodi muuɗum maayi, oo ɗoo kadi o jooɗoto edda lebbi 4 e balɗe 10 si tawii ko dimo. Si tawii sonnaajo mo moodi mum maayi on ko jiyaaɗo, o jooɗoto lebbi 2 e balɗe 5. Ko wi'etee kon edda fii kala ɗum ɗon jaɓaaka hannde. Kono le ko berɗe ɓatti woo hatta nawnuɗo fesa. Haray haɗataa wowlen ko windi kon ka Alqur'aana ko haani kon. Oo ɗoo ila moodi makko maayi kan kadi o jooɗoto cergal lebbi 4 e balɗe 10 si tawii ko dimo. Non hannde kadi si ɗum ɗon feƴƴii si o jombe. Awa Alla ko waɗiri ɗum ɗoo, oo ɗaa moodi makko accitii mo ngurndan yo jooɗo edda. Oo ɗaa moodi makko maayii accirii mo, ɓe seedirii cergal mayde. Ɓe seedirii mayde, tawi haani ko yo jooɗo edda. Yaani ko tiiɗingol alaaqa on, correspondant on, jogondiral ngal hakkunde ɓe'e. Ko anndingol ko mawni ko tiiɗi no hakkunde ɓe'e. Ko teddingol ndaɗɗundi mbalndi ko woni kon hakkundeeji ɓe'e, ko feƴƴi kon hakkundeeji ɓe'e. Si tawii woni hay haaɓaaɓe maayi, Alla no oya maayi acci oya, haani Islaamu no teddini hakkunde ɓe'e. Moodi ɓe fotaa yawondirde ka ɓe wuuri ɗon. Hay fii ɓaa oya maayi acci oya, haani Islaamu no teddini fii maɓɓe. Haani Islaamu no wi'i wuuru ɗon yo teddin oo mayɗo. Moodi a wanaa fewndo ka ɓe wuuri ɓe fotunoo yawondirde. Wonaa ka ɓe wuuri ɓe fotunoo janfondirde. Wonaa ka ɓe wuuri ɓe fotunoo wujjindirde. Wonaa ka ɓe wuuri ɓe foti yennindirde, hoynindirde, salondirana. Dans les conditions normales. Ibadallah. Jiyaaɓe Alla, kala jentiiɓe oo ɗoo hutuba. إن المتوفى عنها زوجها تعتد بعد موته أربعة أشهر وعشرة أيام. قال الله جل جلاله: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فالإحداد للزوج أمر زائد على العدة، وهو ترك ما يدعو إلى نكاحها أو يرغب في خطبتها أثناء العدة، لأنها تقضي عدة شرعية لا يحل لأحد أن يخطبها في تلك العدة. Jiyaaɓe Alla, yo on anndu oo ɗoo mo moodi mum maayi acci ko forcé, o eddinoto lebbi 4 e balɗe 10 wi'ɗen si tawii ko dimo. Si ko jiyaaɗo lebbi 2 e balɗe 5. Dalil on ko honɗum? Alla daali ka Alqur'aan, teddungal mon onon yo sonnaaɓe ɓe moodi mum maayata acca, kala mo moodi mum maayi acci, o jooɗoto edda de lebbi 4 e balɗe 10. Edda on eddinanagol moodi mum, hino ɓeyditii ɗon piiji. Hino ɓeyditii e hoore oo ɗoo eddiniiɗo, accugol waɗugol kala piiji noddayɗi yo o yiɗe, yo o ɗaɓɓe, yo o jombe. Ɓornagol labaaɗi, waɗugol chaîne, waɗugol kootani, makiyagol, waɗugol kala cuɗaari noddayndi yo gorko yiɗu mo, yo gorko konbenko e makko. O liɓay ndin fow, o wallinay ndin fow, o accitay ndin. Ko waɗi non, ko wonɗo eddinaade edda sar'inaaɗo. Ko wi'etee edda sar'inaaɗo, ko tawata o waɗataa huunde labaande, ko tawata konvenkay goɗɗo yo o toro mo e nder edda on. Ɓay si goɗɗo no eddinii, foti ko edda faatunde, foti ko edda cergal, no harmine goɗɗo torotoo mo, nde goɗɗo ƴamata mo, nde goɗɗo yaltata fii makko, haa ñande edda lande. O toretaake, o okkitirtaake, haa ñande edda on lande. والواجب على المرأة المسلمة أن تلتزم بما يلي مدة عدة الوفاة. Hino waɗɗii sonnaajo jooɗiiɗo edda faatunde, mo moodi mum maayi, jooɗiiɗo heyniiɗo, hino waɗɗii mo comportorgol ɗii comportementji wonɗi arde ɗoo. No waɗɗii mo ne'itorgol ɗii neediiji wonɗi arde ɗoo. Honɗum wonata ɗi? البقاء في بيت زوجها، وألا تلبس الجميل من الثياب. ليس دعوة لأن تلبس كل قذر أو دنس أو وسخ، ومما يرغب في النكاح. Haray no jeyaa e neediiji ɗi oo ɗoo jooɗiiɗo edda faatunde, ɗi o ne'itorta, nde o heddotoo ka galle ka moodi makko acci mo ɗon, hara o foyaasaali, o iwaali ɗon, haa edda on lanna, si tawii nganto alaa. On no woniri nganto, masalan, goɗɗo ƴetta ɓeyngu mum, ɓe yaha extérieur. Liberia to, Sierra Leone to, Amérique to, maaya ton. Tawa oo ɗoo sonnaajo, so o heenike ton, alaa ko o kippo e makko. Fii ɓay moodi makko maayi, no selli musidal makko ngal Lagine gaa, nde jonnanta mo billet avion, maa billet oto, maa musidal wonngal ton ngal, Si tawii waawataa okkipaade e makko haa o gayna edda, yoɓana mo paasi o ara o eddinora hannde kadi ka maɓɓe ga. On anndii haamii ka galle moodi makko, ka acci mo ɗon kadi haray o woni. Nde o heddotoo ka nokkuure moodi makko, hara wonaali e jinnduru e voyasugol, no heyni yahay hajju, hino heyni voyasay Zerekore, yahay Bamako, yahay Dubai, no heyni yahay Dennabo defugol innde boobo ka, yahay waalugol fii defugol innde boobo waala ton. Waɗa innde boobo on haa janngo e midi e fanaa, arta rewta ka maakiti kadi ara. Eddiniiɗo komportortaa ɗii ɗoo fow. Eddiniiɗo o wallinay kala conci labaaɗi noddayɗi fii yo jombe. Eddiniiɗo wallinay ɗii ɗoo fow, teftoto ɗii ɗoo fow. Naataali non, yo ɓorno kaanuɗi, yo ɓorno ñidduɗi, yo ɓorno salte. Parce que ɗum no waɗde e nokkeeli goo. Ɓe inna heyniiɗo wuppataa, heyniiɗo loototaako ñannde woo, loototaako saa'i bee, wuppataa leer bee, wuppantaa hoore mum ko bee wuppane e ko nannditata e ɗum. Allahumma laa. Ɗum ɗon ko bidi'a ukkitaaɗo e nder ko wi'etee kon edda on. Tayyib. Ɗum ɗon fow ko wattangol yiite. أما وسائل التنظيف من الصابون وأمثالها لا تمنع منع المحادة، لأن الإسلام جاء بالنظافة ودعا إليها، فلا يجوز لأحد من النساء أن تتولى بغسل امرأة توفي عنها زوجها أو منعها من المبيت على سريره، فهذه بعض أمور المتوفى عنها زوجها، لتنبيه المرأة المسلمة لذلك، وتنقاد لشرع الله وتسمع وتطيع، فإن هذا مقتضي الإيمان. Haray, amma ko ɗum woni jogondirgol e laaɓal, wuppa, looto, goso, ɓorno laaɓuɗi, lootora, wuppira, saabunde e ko nannditata e mum, wano sampo en, wano omo, wuppirgol ɗum e lootorgol ɗum ɗo, eddiniiɗo on haɗaaka ɗum he, heyniiɗo on haɗaaka ɗum aduna. Yo wuppu, yo lootor, saabunde, maa sampo en, maa ɗum ko wi'etee kon omo, o haɗaaka ɗum aduna. Sabu no Islaam ko addi mo ko laaɓal. Islaam ko ariri, ko noddugol yimɓe ɓen yo ɓe laaɓu. Islaam ari noddi inni yo peɗa taƴe, yo sukundu sance, yo waare sance, yo leeɓi suuɗiiɗi fembe, yo yarirɗi mekke, yo wuppe, yo loote. Ko Islaam addi ɗum, yo sallige sakku waɗuto laabi jowi e nder ñallal ngal. Kono hara Islaam yiltirto nodda e tuubi o. Dagantaako hay gooto immorde e ɓee ɗoo sonnaaɓe, yaani ronkugol okippagol e lootagol. E yamiraaka gooto e ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe moodi muuɗum maayi, wiigol loototo ñande moodi mum maayi. Ko en anndu ɗum kadi no waɗde ka faatundeeji. On nanay hella ka fulawaaji. Ɓe inna, en kippataa ɓe heyno, hino naange ngen mutay woni, ɓaale kaari en yi'aaka kaari, no woodi équipe formaaɓe accaa complet ko no heynina goɗɗo. Awa ɗum ko bid'a. Awa Islaam lanndaaki. On noddanee en ɓeya, nelanee en ɓeya, ɓe ara ɓe walla en ɓe heyno. Koni ɓe heyninoke. Ila ka wonkii moodi maɓɓe sortii, ɓe woni heyniiɗo. Wiigol na ɓen ɓe ɓe looto, maa ɓooren ɓe ɗii conci maɓɓe ɗoo, addanee en daneeji ɗin, ko bid'aaji tun. Ɓe maraa tenue spécialement mo ɓe haani ɓornaade ɓuri conci ɗi Islaamu wallinani ɓe ɗin, jilbaabu ɓaleejo mir, jilbaabu juutuɗo, jilbaabu yaajuɗo. Ko tenue unique. Si ko hajju o yehi ko ɗum ɗoo. Si ko juma o yehi ko ɗum ɗoo. Si ko jamaa o yehi ko ɗum ɗoo. So o eddini ko ɗum ɗoo. So o ƴawi keyngu ko ɗum ɗoo. Ko jilbaabu yaajuɗo ɓaleejo uniquement, ko ɗum ɗoo woni concol sonnaajo. Ella alaa nde waɗata concoy cewkoy ley, labaakoy, faaɗukoy, yaajukoy ley, non o watta jilbaabu hoore ɗon. Haɗaaka. Mais ko wonata kon hoore, ko ɗoo jilbaabu unique. Laaɓɗo poy. Mo tawata maraa dessin, faaɗaa fatta nangitere ɗen. Ko ɗoo jilbaabu. Donc, awa sar'inanaaɓe ko teddungal men, sonnaajo hay e gooto. Lootagol ñande moodi muuɗum maayi, maa innugol no lootaade, ɓe yaade ɓe wuppoya, e kaari en wuppi, o ɓe wuppaali. Mooɓoo ɗum kadi waɗa futuuli, sooda valisiije, waɗa conci, defa, waɗa futu complet. Futuuɓe kaari werneɗa, ay na hinde boobo musiɓɓe julɓe. Si tawi o mayɗo no acci worɓe ɓeeɗe sonnaaɓe nayo, mo bee ɓee ɗoo sonnaaɓe nayo, mo bee famille mum on aray. Faatoraaɓe ɓen defa, Ɓee ɗoo nayo kala, mo bee maɓɓe, musiɓɓe muuɗum waɗante werde. Ɓee ɗoo nayo kala, mo bee wooday ko huni e innde boobo. Awa nelanee meɗen faalaa mokobaaɓe njowo ɗon, mokobaaɓe seeɗaaɓe ɗon, ko men hunoo laawol. Awa hino valise e conci, ko ɗum ɗoo Alla arsiki men gere keyngu ngun, honto ɓe yi ka winndi bid'a. Bal ko sattinangol umma on, sattinangol mofte ɗen. Ɗum ɗoo fow alaa nder ɗon, musiɓɓe julɓe. En innaali accay. Kono wallaahi, si Alla tabaaraka wa taala jaɓi, en cukkoto waajuuji ɗin, yeetagol yimɓe ɓen ko haanaa kon, yamirgol ɓe ko ɓe haani kon, ka ittugol nganto ngon e dow meɗen. Si ɓe jaɓii kamɓe kadi, nganto ngon iwa e maɓɓe. Si ɓe jaɓaali, nganto ngon lutta e maɓɓe. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الخطبة الثانية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Khutuba meɗen ɗimmo, en yetti Allah. En settike alaa reeteeɗo si wonaa kanko. Ko nii hollirnoɗen ka khutuba arano kadi. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. En seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko o nelaaɗo Allah. Yo Allah ɓeydu ɓutti e yurmeende e kisiyee e makko haa ñande darngal ngal dari. Ibadallah. Hey kono yo jiyaaɓe Allah, wota muslimi yama. Wo tulimati fanyira. عندما تصاب المرأة بقدر، أيوة، بفقد زوجها، فما عليها إلا الالتجاء إلى الله وتفويض الأمر إلى الله وسؤال الله العفو والعافية وأن يخلف عليها ما مضى بخير. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم المرأة عن الاحتداد أكثر من 3 أيام إلا على الزوج 4 أشهر وعشرا، فاعلموا بها والتزموا بأحكام الله ففيها السعادة لكم في الدنيا والآخرة. Jiyaaɓe Allah, yo en anndu ila ka sonnaajo heɓi musiiba mayde moodi makko. Ko accident, ɓe nawnu, ɓe maayi, ɓe fella, ɓe yanu, ɓe piiti, ɓe uni. Ila ka o heɓi ɗon musiiba mayde moodi makko nden, haray fawaaki mo so wonaa wi'ugol, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ƴetta fiyaake mun ɗen yowa e Allah tabaraka wa taala. Ɓe anndi ko contraire. Ka ɗum nani ko roomo piito e wullugol, loomo piito konta. Jongalle ko woni taafu, ko woni ndoleeri, ko woni facceeri wo. Ɓaawo o maayi, ɓeynguuli makko ɗin heɓay ko konta. Nden ñande non o anndante. Waɗanaynooɓe lan ɗum ɗoo ɓen, waɗanaynooɓe lan ɗum ɗoo ɓen, sakkaninooɓe lan ɗum ɗoo ɓen, sakkaninooɓe lan ɗum ɗoo ɓen, kippannooɓe lan ɗum ɗoo ɓen. Ko honno mi waɗata gere koy ɗoo ɓikkoy? Naaɗi ɗoo konnguɗi o lanndaa. Jooni, hewtii ka jongalleejo on annde ne. Ko ɗum waɗi? On nanay mawɓe meɗen ɗen ɓen no inna Allah ta en anndane law. Ɓaa men anndani ma ñande maayɗaa ma ñande yahuɗaa. Allah ta anndani. Ay. Donc, ko ɗum ɗaa woni ko waɗɗii mo, wi'ugol inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaafo moodi mum. Wallahi, wallahi, no woodi sonnaaɓe woɓɓe tawde moodi mum ɗeɗɗere mayde no nangi, fewta e moodi mum inna a sikkuno hannde hewtataa, a sikkuno waare ma fewtataa ɗaggal. Wallahi no waɗude, wallahi waɗi. Na ɗum waɗɗinoo mo. Ma inna mi maayi, mi perdi, mi luttiri ni, a ɓikkoy am, mowla hoore makko e ɓannita koy wulla, en gaynaali, na ɗii ɗoo fof o haanno waɗu, ko yo ƴettu fiyaake makko ɗen o yowa e hoore Allah. On nanaa moodi makko wonnoo ko wurni mo. Bal moodi makko hari no sabimbinande mo yo wuur. Haa ni wurnuɗo mo on himo ɗon, ko o hayyun laa yamuut. Ko wuuruɗo mo maayataa, Allah tabaaraka wa taala. Ko ɗum ɗoo haanani oo ɗoo sonnaajo faatoraaɗo e noddugol piiji moƴƴi. Awa dey, Annabaajo Allah sallallaahu alayhi wa sallam no haɗi nde sonnaajo heynotoo ɓuri balɗe 3, si wonaa hara ko moodi makko. Si ko moodi makko mo yaananaa heynagol haa lebbi 4 e balɗe 10, maa ɗum lebbi 2 e balɗe 5. Awa, anndee ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe. Gollitiree ñaawooje Islaam ɗen. Koni maloore mon nden ko ɗoo woni. Koni daɗal mon ngal ko ɗoo woni. Wallaahi, ñaawoore Islaam nden, maloore mon nden ko ɗoo woni. Daɗal mon ngal ko ɗoo woni. Ibadallah. Jiyaaɓe Allah. واعلموا أن بداية الإحداد تكون يوم الوفاة الزوج سواء دفن في ذاك اليوم أم لا. Ko e nde tuma heynagol fuɗɗata. Ko ñande moodi on maayi nden. Foti o wattinano nden ñande, foti marano haa janngo. Foti wattinano nden ɲande, foti ɓay ko extérieur fure on maayi ƴettuno balɗe ɗoo yo vol on hewtu hetto wattine. Ko ila ɲande wonkii yalti, ko nden ɲande edda fuɗɗata. Hay si tawi kanko sonnaajo on o anndaali, yaha haa yontere hannde, o annda moodi maa mayno ila yontere hannde feƴƴunde. Haray o heynike ila yontere hannde feƴƴunde. Naa ɲande o nani nden, naa ɲande o humpitii nden, fuɗɗetee konteede. Comprenez bien. Wonaa ɲande moodi on surraa heynagol komansata. Ko ɲande wonkii moodi yalti, ko nden ɲande o gaynata. Si gorko maayi, woni haa timmi lebbi 4 e balɗe 10, si ɓeyngu makko anndi, o gaynii heynagol. Haada huwa. Ko ɲande wonkii yalti, naa ɲande wattinaa, naa ɲande humpitaa. Ko nden ɲande heynagol fuɗɗi. Ko yo on faamu ɗum. Foti o wattinano nden ɲande, foti o wattinaa kadi. Wa laysa hunaka thawbun khassun bil ihdad. Alaa kadi tenue spécialement. Ko yi'oton ka fulɓe ɓen, ɗaɓɓugol daneeji taara, ɗaɓɓa daneeji tiggo. Ka soosooɓe yi'aa ɓe no ɲo'i komplaaji bleu, popeline bleu, hino ɓornoo ɗum, hino haddoo ɗum, hino tiggoo ɗum, hino taara ɗum. Alaa. Ɓe maraa tenue goy sonnaajo, si wonaa jilbaab. Amma nihayatul ihdad lil mutawaffa anha zawjuha, fa hiya tamam arba'ati ashhurin wa asharata ayyam. Ko e tuma kadi edda lannata, ko ɲande timmi balɗe lebbi 4 e balɗe 10. Yaani balɗe 130, 130 jours. Ɲande ɗum ɗon timmi edda lanni, ɲande naange ngen muti cullum ka ɓaawo fello, o ƴawi keengu. Si ɓe faalaa, ɓe taƴay ɗon ɲalaande waɗugol keengu, hari ɓe ko ƴawaynoo, ko hawraynoo ko e alkamsa, kono jooni en sottine watten ka dimanche. Enen innde boobo sottinte jooni. Ƴawgol keengu goɗɗo sottinte, naɓe e dimanche. Wallaahi, ɗiɗo fof ɗen yiireede. A, ko enen on sottinde nani, kañum sottaali. Innde boobo, ko ka balɗe 7, maa ka balɗe 14, maa ka balɗe 23, ko haa ɗo. Heynagol goɗɗo, ko ɲande moodi makko maayi. Ƴawgol makko keengu, ko ɲande timmi lebbi 4 e balɗe 10, o ƴawi keengu. Si ɗen faalaa non, enen en taƴay ɲalaande maren ton ko haaju men, kono o ƴawi keengu. Ko ila ɗoo lanni. Ɗum ko teddungal jamaa. Qala Allahu jalla jalaluhu, "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Wallahu bima ta'maluna khabir." Allah yewti ka Alqur'an. O wi'i o mo sonnaaɓe ɓe moodi mo maayi, yo ɓe jooɗo lebbi 4 e balɗe 10. Kono joɗɗinirten ɓe lebbi 4 e balɗe 11? Sella. Ka Allah daala e daalen. Kono joɗɗinirten ɓe lebbi 4 e balɗe 20? Sella. Ka Allah daala e daalen. Ka ta on nde. Awa Allah wi'i, ko lebbi 4 e balɗe 10. Wo si ɗum timmi deux le jour la. Ila nden ɲan, wo sella ni ɓe nde ɓe ɓornoto conci labaaɗi maɓɓe ɗin tungu. Jilbaabu dubaaji ɗin Saudi yin ɓe yaltina. Ɓe ɓorno. Haray ko yen wattu yiili e ɗum ko ɗum ɗoo ni, ko hutuba on, woni ko yewte, woni ko yamire. Muslimi yama. Wo hakke to mbe dondoroti, rakkata ka annoma kata de, haa wo haa fahamu dondoroti hutuba. Hutuba to, ana wen fe, edda fe. Gine na han a hame lu mbaray benyi, a partir de to, i ga Gine mun tan na few. Araba madi. Na tan eddatul talaq. Na nan fala ma eddatul talaq. Arabo kuy. Ou bien Gine, na han a ga hame faga. A ga hame bara la ha. Na fan a dogo mane edda. No kono na tan na fala ma eddatul wafat. Arabo kuy. Awa na Gine, na han a hame fala awa ita mbara i benya a partir de to imma Gine mara few. A bara woye Gine tun, ka bara woye Gine, anun Gine sende fami biri. Awa talaku bara bila. Awa sende nikah bara ɲon a tan tagi. Parce que miri gbegbe fala ma a ntan mbara ma, madidi tongo mbara swayira ana ga bara benyi kono ba ntan amu falambe awa natan valeur munama ade. Xame ka bara fala a Gine mbara i benyi a ɲon. Ka bara fala a baba a Gine awa i ga di na ga nan yira awa a partir de to ma Gine xamara a ɲon. Awa na Gine a dogoma sende kike saga. Konti foloma minde, konti foloma logoye, na han xame falak mbara i benyi to. Awa konti poloma na logoyne. Won tongoma konti mini, ha a kamali 90 jours. Ka bara kamali 90 jours. Awa à partir na la, na logoy. Ji Guinée, a mu bindixi Guinée na ji xame bore de. A Guinée xa mara, à partir de na logoy a bara ɲo. Yakos, ka wa ma ji Guinée xo, fo a ga futi xiri, alo a na harra bindixi singe. Yakos, na nan fala ko kutuba kuy. Mixi gbegbe fala mane, antan, ma futi pixi foye, parce que ntan, sese yo mu dangixi, ntan anu ma Guinée tagi, ha ngana futi xiri, sese mu dangixi mu tan tagi. Naam, ara ba mane kono, à la fin de compte, na futi pan, a siga mane, ha na logoy, na futi bara bindi haram ra. Min fema. Bore, a Guinée li, ka bara Guinée li, awa Yakosi, a demba ya fa, hey, nata, nata mura ba ma bew, ji Guinée, a bara di prince baribe, di suli, di ku, nata i wule. A fa Guinée ra, kering, gasi, Islam autorisé, piring, gasi, Islam autorisé, sagam, awa ka a bara ara bilen na sagam ma, awa natan zina nara. Awa won kolon, won sede kune, natan nara ba mane bangu bele bele kuy ka. Bore a bara Guinée gbenyi, keren, to, senya kere, senya biri, senya saga, senya ya nani. Demba ya bara na Guinée tongo bara bile. Awa natan a mu findi ma a Guinée ra. Few, few, dunuya, dunuya. Awa nanan findi ma iddatu talak. Iddatul wafat. Guinée, naxa a xa me bara laxara. Awa na logoy. A xa xa me na laxara. Depuis na jour la, depuis na logoy. Awa Guinée bara rogo edda. Kike nani, anun logo fu. 4 mois, 10 jours. A nana ndoxoma. Konti poloma minde, konti poloma na logoy naxan xa me laxara. A bara enterré na logoy, ka a mu enterré na logoy. Natan wo mu natan konti ma. Wonna ga, par exemple, hali ka xa me Guinée na be, a xa me na États-Unis, par exemple. A xa me bara laxara, ha bara bindi 10 jours Guinée mu comprend. Ka Guinée bara comprend to, i xa me bara laxara depuis 12 jours, 10 jours. Awa edda bara kolonu. Wo mu fala ma ba Guinée mu kolon ko hanya hanto, awa edda folo ma be ade. Edda bara kolo depuis na xa me bara laxara. Hali ka hanya kosi a mu enterré. Fure fa fe, avion kuy, a ara goro, aéroport, a xani, xarera, edda mu konti ma le jour de enterrement. Meni mara, meni a naxan faga. A piriyande. A saxande, fan, awa ji edda be tan, a bara se gbegbe, so na tan kuy, nata, naxan mu na meni kuy. A fala mane, par exemple, Guinée naxan na edda ma, fo a ga tongo dugi fixe, ou bien dugi bule, ou bien dugi suli, sende gbeli, ade nata muna. Teni muna ma de Islam kuy teni muna. Kay bara sose xa kutin. A dugi bule na ndegema. Fule xa kutin. A fixe, dugi fixe na ndegema. Awa na kambiri bid'a. Ara kolok ne Islam kuy amunanu. Amunanu prophète temu. Amunanu. A wo fo won naxa faham, na tan fam faham. Anani yande, mixi gbegbe, a fala mane, mixi naxan, Guinée naxan, dogo ku edda, amu dugi maxa ma. Ata yati amu dugi, amu fate maxa ma. Ou bien, amu sende dime bombo ma, hali ka dime bara se kobira ba, amu lammane axa bombo, na tambiri bid'a. Al, a maxa mane, a sayi naxa wama. A dugi maxa ma, a sayi naxa wama. Dime, naxan na bangoy koy ka bara futura ba a bombo mane, a lo na kina xay. Awa won hakke to. Nkolon ma so se mu fixi sese ma kono. Ka mbara mini débrouiller dondoroti. Bore ano ma fahamu de dondoroti. Plus que ka mbara fule fixe ou bien fote kuy fixe raba. Sose naxan mu fixe. A fan bore be sose naxan fixe. Fote naxan fixe. Iki naraka. Awo hakke to nana kutuba falakuto sese fe birin fe gbegbe gbegbe na koy kono mbara nde nemu awa nde fa muno mane explication rabade kono mbara kata na han noma kata de nanara inshallah. Haray ko ɗo woni kutuba meɗen on. On yaafoto hiɗen mari ga musiɓɓe jiiɓugol soso on. Ɓe faama ɗum gokkun kamɓe noon ɓe plus important ndi pular laaɓo ngal ma français laaɓo ɗo haray on yaafoto. Miɗo anndi mi waawataa, kono kamɓe ɗum haray no aransi ɓe. Nden sosoore koyliinde haray aransuɓe kamɓe, deransaaɓe kamɓe. Aqulu qawliya, en torki Allah tabaraka taala yo yaafo en bakkatuuji meɗen ɗin. En torki Allah tabaraka taala yo jaɓan en dewe ko wonɗen mo rewde kon. En torki Allah tabaraka taala yo Allah anndin en sunna on ka innde boobo. Yo Allah anndin en sunna on ka edda cergal. Yo Allah anndin en sunna on ka edda faatunde. Yo Allah arsuku en naɓugol piiji ɗin fof no kanko Allah tabaraka taala o yiɗiri, o yarlori. Yo Allah faami en bidi'a ko yolla kon e ɗiɗo fof ko bidi'a o newnana en pottitagol e woɗɗitagol. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.